Ano yung mga old town residents? Misores Hacienda. Hacienda de Perliciel. Ayun, sunod ba? Yes. Asan yung iba rin yung pasaka? Isa lang. Alam lapas. Kung parawa kayo po. Vlogger. God bless the vlogger. The vlogger sa ko. Si vlogger, oh nag-vlogger, kaway-kaway. Kaway-kaway vlogger, kaway-kaway. Kaway-kaway vlogger. Kaway-kaway. Kaway. Kaway. Kaway-kaway. Oh, kindi oh, dang kindi oh. Vlogger. Say! Ate Kisi! Say! Vlogger, vlogger, vlogger. Dali lang ni ate! Kagi na sa tando ay vlogger. Vlogger. Nag-vlogger ko, vlogger. Vlogger guys. Vlogger guys. Dahil mabuhay. Ay, mabuhi. Hello mga ka-vlogger. Oh, mga ka-vlogger, hello. Happy New Year. Oh. Kumanang readers, kanina po na ko i-focus. Ang tanang buhay lang. Kanina po i-focus na ako. Still virgin. Ang tanang buhay lang ha. Ang mga buhay lang. Ito yung mga pogi. Ngayon, di na pogi. Wala mga buhay. Mga macho na. Di na. Ari, oh, ay, di mo gahi. Sa train. Mana mo nga Hacienda de Perliciel. Oh, ayan pa sila. Oh, sa lalim mo, may mga bata pa. Oh. Nag-focus ko ganina. Oh, grade doors. I-focus ako. Malinda ba? Maligo na. Malinda. Mga anak ako. Ano mga anak din? Vlogger. Love, vlogger love, bye-bye. Vlogger. Nanay pa, nanay! Vlogger, vlogger. Kaway-kaway, vlogger. Ma-vlogger. Kaway-kaway, ma-vlogger. May isda pa, oh. Nakigiri ice. I-focus natin ang inyong giinom sa ma-vlogger. Ayan. Yan, May papaitan. Oh. Hindi lang kami nag-inom kasi yung iba Happy lasing New na. Year, ma-vlogger. Yung mga Oh. vlogger yun. Papait dito. Hindi pa kami na ano na Ay. baga. Wala pa ng apoy. Wala pang apoy. Wala Lalo, pa. walang apoy. Ilang lagyan namin ngayon. Oh. Yan, iban man to style nito, Sprite ang kanyang gasolina. Yun, yung nag-inom din, isali mo na. Yun, masarap to. Tapos sa ligo, tapos na sila. Vlogger, vlogger. Happy New Year. Happy New Year. Oh, vlogger. Oh, kaway-kaway. Vlogger. Vlogger, vlogger.